Amigos, bienvenidos a esta nueva aventura mecánica. Acá estamos con este motorcito que me han mandado. Como verán, no estamos en el taller. Este es el pequeño taller que tengo en mi casa. Porque, vieron, como el cartero que en sus días libres sale a caminar. Bueno, yo en mis días libres me dedico a reparar motores, entre otras cosas, en casa. Bueno, no importa. Acá tenemos este motorcito. El dueño lo sacó de la moto, me lo trajo. Bueno, resulta que me mandó un video, que es este, escuchen bien. ¿Escucharon? Hace un ruido medio feíto el motor. Es un ruido que yo ya lo he escuchado otras veces. Y aparte, me mandó una foto. Cuando cambió el aceite, del aceite salió, o sea, estaba adherido en el tapón magnético, estas piecitas. A ver qué opinan. Claramente esas piecitas son jaula de bolilla de Rouleman. Son pequeñas, son chiquitas. Este motor no tiene mucho Rouleman chiquito. Nada más yo no las tuve, no me las trajo, así que no sé qué tan chiquitas son. Pero bueno, es evidente que algún Rouleman caput, murió. Tenemos que empezar a desarmar para buscar qué Rouleman es y fijarse si hizo algún otro daño, si hay que cambiar esos Roulemanes nada más, o qué es lo que hay que hacer. ¿Sí? Así que bueno, vamos a poner manos a la obra, vamos a empezar a desarmar, como siempre, de arriba para abajo, de afuera para adentro. Así buscamos cuál es el problema. Lo primero que vamos a hacer es empezar desarmando por arriba. Vamos a sacar las tapas de inspección de válvulas y vamos a sacar toda la tapa de válvulas. Porque una de las chances es que el problema esté en los Roulemanes de bancada de la leva. Porque como eran piecitas chiquitas, como ustedes vieron, acá arriba hay Roulemanes que tienen piecitas chiquitas. De vuelta, no conozco la medida exacta de esas piezas, no me las trajo el dueño del motor. Entonces estoy adivinando. Pero bueno, hay que empezar a desarmar. Así que sacamos las tapitas de inspección y ahora vamos a sacar toda la tornillería para poder despegar la tapa de válvulas. Lo hago y vemos que nos encontramos adentro. Bueno, ya tenemos toda la tornillería afuera y la tapa suelta. Bien, bueno, descubramos juntos a ver si encontramos algo raro acá. A ver, esta yo ya la... Ahí está. Levantamos. Acá parece estar todo en orden. Vamos a controlar los rodillos igual. Los rodillos están en orden, están girando bien, están girando limpios. Este está medio... Este rodillo está medio. Este de acá. Este rodillo está jodido, me parece, ¿eh? Lo que nos da que pensar que tal vez si tengamos algún problema en la leva, porque es raro que estos rodillos se jodan. Pero este rodillo está jodido, ¿ves? ¿Se ven cómo salen los fideos ahí? En el otro no. Así que acá ya tenemos un problema. Y acá vamos a mirar y nos encontramos con que miren cómo está ese Rouleman hecho pelota. Miren, acá hay una bolilla, acá hay otra, no tiene jaula. A ver si lo ponemos un poco más en la luz que le da la luz de la ventana. Hecho bola. Así que probablemente este haya sido todo el problema que tenga el motor. Esto, lo que genera el ruido, porque el motor en sí funcionaba bien. Y aparte esto. Así que bueno, vamos a seguir desarmando porque igualmente tengo el mandato del cliente, del dueño del motor, que se controle bien todo el motor, ya que está afuera. Así que bueno, vamos a seguir viendo, pero primeramente vamos a informar esto al dueño. Y después vemos cómo seguimos. Es más, miren,
Miren ahí, los pedacitos de jaula. ¿Los ven? Y de este lado también hay. ¿Los ven ahí? Los pedacitos de jaula. Eso fue lo que encontró en el tapón magnético el dueño del cliente cuando sacó el aceite. Pero bueno, nada, vamos a desarmar, vamos a sacar la leva. Vamos a controlar la fuga de las válvulas. Vamos a sacar la tapa. Y probablemente también saquemos cilindro para ver si tenemos juego en el cigüeñal o algo, a ver qué encontramos ahí. Probablemente abajo no haga falta, desarmar los cárteres al medio. Sí vamos a revisar todo lo que es el encendido y todo lo que es el lado del embrague, las bombas de aceite y demás, porque esto pudo haber sucedido por una cuestión de deficiencia de lubricación, tal vez, no lo sé. Así que veremos, iremos desarmando y les iré mostrando. Ahí sacamos el árbol de levas, acá está la cadenita de distribución, la agarré con un alambrecito para que no se me caiga para adentro. Y miren, abajo del árbol de levas encontramos más restos de la jaula del rulemán, como los que les mostré de acá. Tenemos que pescarlas todas después con un imancito. ¿Tá? Y acá tenemos el arbolito de levas. Y ahí se los muestro. Miren cómo está. ¿Ven? Todo roto el rulemán. Así que bueno, nada, por suerte, al menos acá arriba no pasó a mayores, porque a veces, cuando ese rulemán se termina de romper o se rompe más, termina rompiendo la bancada esta, hace pelota la tapa y entonces ahí sí estamos en un problema porque hay que o mandar a rellenar en aluminio y volver a mecanizar o directamente cambiar la tapa, lo cual es bastante costoso. Pero bueno, en este caso no pasó a mayores. No pasó a mayores. La leva se la ve bien. Tiene apenas el roce de los balancines, pero no están picadas, nada, están impecables. Así que bueno, esto se le va a poner rolemanes nuevos, japoneses, ¿tá? Los que tiene son los rolemanes originales, que son Taiwán, pero son los rolemanes originales los que tiene puestos. Este es el rolemán del otro lado, que este está en perfecto estado, pero igual se le van a poner dos rolemanes japoneses. Ahora vamos a ir desarmando, vamos a sacar las 4 tuercas que mantienen todo el pack unido, tapa de cilindro, cilindro, block. Así vemos cómo están las válvulas, a ver si aprovechamos para cambiar o asentar válvulas, ver si están teniendo fuga y demás. Así que bueno, seguimos desarmando. Ya tenemos la tapa afuera y lo primero que notamos es que, a ver si se llega a ver, se ve acá como estas manchas, como si tuvieran humedad, acá en las válvulas de admisión. No sé si se llega a ver en la filmación, pero se las nota, ahí se ve, aceitoso. Lo más probable es que las válvulas de admisión estén dejando pasar aceite, que haya un problemita con los retenes de válvula que van puestos ahí adentro, abajo de los resortes, ¿tá? Eso es lo más probable. Porque aparte en la cabeza del pistón también vemos vestigios de aceite. Ven que está bastante húmedo el pistón. Esta moto debe haber estado consumiendo aceite, seguramente. Lo tengo que hablar con el dueño, pero creo que me dijo algo de eso, de que estaba consumiendo aceite. Y aparte el pistón, a ver si lo puedo hacer con una sola mano, tiene juego. O sea, acá ya hay un desgaste. Con una sola mano no lo puedo hacer, pero si apretás acá y acá con los 2 pulgares, el pistón cabecea, el pistón hace así. Por lo cual, vamos a ver ahora cuando saquemos cómo está ese pistón, cómo está el cilindro y todo eso. A ver si se puede ver el cabeceo del pistón. Voy a ver si los puedo mover. ¿Se escucha el golpecito? Eso es porque está cabeceando el pistón. Bueno, vamos a sacar el cilindro.
y vamos a ver cómo está eso. Tenemos el cilindro afuera y ahí lo estuvimos mirando un poco y la verdad que se lo ve bien, tiene apenas ahí marquitas, pero si uno lo mira detenidamente tiene todavía el brunido de fábrica este cilindro. Yo no sé cuántos kilómetros tiene este motor, pero el cilindro lo veo bárbaro, tiene apenitas, hay un poquito de roce de pistón, ahí se llega a ver, pero que es nada, es ínfimo, es ínfimo. No le hace. El cilindro, cero drama. Ahora, pistón. Como les dije, acá hay vestigios de aceite. Está en la cabeza de pistón. Pero, si uno mira, el pistón en sus laterales, ve que la combustión no estaba pasando para abajo. Debajo del segundo aro, se lo ve completamente limpio, plateado el pistón. Cuando los aros fallan, estos aros fallan, el primero y el segundo, lo que sucede es que la compresión, o sea, la explosión, mejor dicho, la combustión, se escapa hacia abajo. Pasa por estos aros, se escapa hacia abajo y empieza a manchar, a quemar la zona entre el segundo aro y el rascaceite. ¿Me explico? Y acá se lo ve todo limpito, todo limpito. Así que problema de aros no tenemos en este motor. Sí se ve que tenemos desgaste en las polleras del pistón, por eso cabeceaba. ¿Está? De este lado se lo ve bastante desgastado y rayadito. Lo voy a hablar con el dueño, a ver qué quiere hacer. A ver si ponemos pistón y aros nuevos. O si armamos así, no lo sé. Veremos qué dice el dueño. Lo que sí se ve claramente es que este aceite está viniendo desde arriba. Está viniendo de la tapa. ¿Tá? Porque tenemos acá, como les había mostrado, esas manchas de aceite. Acá en los asientos de válvula. ¿Sí? Y tenemos el aceite quemado en la cámara de combustión. O sea, la tapa hay que hacerla. Sí o sí. Pistón, vamos a ver. Aros parecen estar buenos, pero bueno, si se pone pistón nuevo, se ponen aros nuevos. No se, voy a poner un pistón nuevo con los aros usados, olvídate. Y bueno, así que por ahora estuve tanteando el cigüeñal, a ver si tiene juego. Cero juego. Este motor es un viejo conocido, perdón, no lo dije antes. Este motor, yo ya lo desarmé, yo ya lo hice en su momento. Se le cambió cigüeñal y los rodamientos de bancada del cigüeñal y del balanceador. ¿Está? Precautoriamente. El cigüeñal es nuevo. Lo habré hecho hace 2 años este motor. Fácil. ¿Está? Y bueno, ahora lo que le pasó es que se jodió ese rulemán de la leva. Y bueno, acá las valvulitas que ya tienen, como les digo, no sé cuántos kilómetros tiene este motor, pero este es un motor que se usa todos los fines de semana para viajar. O sea, tiene bastantes kilómetros, creo. ¿Tá? Y son kilómetros de ruta, son kilómetros buenos. Pero bueno, son kilómetros de marchas elevadas, digamos, ¿no? Así que es evidente que, bueno, capaz que estas valvulitas ya va a convenir cambiar válvulas, poner retenes nuevos. Vamos a ver lo del pistón. Y yo creo que con eso estamos listos, lo que es la parte alta. Ahora voy a desarmar del lado del embrague para controlar la bomba de aceite que está de ese lado, los engranajes de la bomba de aceite y demás. A ver qué es lo que me encuentro, a ver si me encuentro algo raro ahí. Porque esto pudo haber sucedido, como les dije, por una deficiencia de lubricación. Ahí saqué la tapa. Nos encontramos con el embrague, Bendix, bueno, todo. Y a priori, los engranajes estos, que son los de la bomba de aceite, parecieran estar bien. Yo lo veo bien este. Tiene cierto desgaste. Vamos a ver si los quiere cambiar. Creo que tiene un juego él. Así que creo que los podemos cambiar. Ahí se ve el otro. Se lo ve entero. Así que nada, igualmente voy a sacar ahora la canasta de embrague para poder verlos bien y ver que gire todo suave, que las bombas giren bien, que no tengan nada raro, ¿tá? Pero pareciera estar todo en orden. Y acá está desarmado ya
todo el embrague. Vemos los engranajes de la bomba de aceite. Se los ve en perfecto estado. Ya los estuve girando. Gira suavecitas las bombas. Giran bárbaro. Así que acá no hay ningún problema. Es más, no las quiero girar mucho porque si no empieza a salir aceite por acá. Si quedó algo de aceite adentro, empieza a salir por acá. A ver, vamos a probar. A ver si sale aceite. No, no quedó aceite. Se lo escucha, pero no. Hace un poco de... Pero no sale aceite. Está bien vaciado el motor. Bueno, nada. Esto acá está todo en orden. Todo pipí, cucú. Bueno amigos, hasta acá llegamos con el desarme y el diagnóstico, al menos por ahora. Ahora le voy a comunicar todo esto que vimos en el video al dueño del motor para ver qué es lo que quiere hacer, si quiere que siga desarmando y verifique otras cosas. Para mí no hace falta. Para mí, con los controles que estuve haciendo y lo que estuve viendo, y en base al video que vimos en un principio del ruido que hacía y a las piecitas que perdió, y que para mí el motor no tiene ningún problema. El problema estaba en ese rodamiento del árbol de levas. Obviamente que también el tema del balancín. Y después el resto lo encontré bien. Bueno, pistón, aros, válvulas. Le voy a sugerir hacerlo. Y bueno, en base a lo que él me diga y del presupuesto que esté manejando, se hace todo y se vuelve a armar. Y el motor queda como 0 kilómetros. Como les dije, a este motor yo ya hace un tiempo se le cambiaron los rulemanes de bancada del cigüeñal y del árbol de levas. Esto tiene todo Japón, este motor. Así que mucho más para hacer no hay. Se hace lo que vimos en los videos anteriores. Listo. Y ya está. Y vuelve a la moto y vuelve a las rutas. ¿Dale? Bueno, hasta acá la primera parte. Después, cuando tengamos las definiciones y arranquemos a laburar y armemos el motor, les voy contando cómo sigue la situación. ¿Dale? Bueno, gracias por mirar. Nos vemos en la segunda parte, ya con el armado del motor.